Jiɛn mi thilɛ mi jiɛn thi̱n lakin la kɔak ɔ kueŋ wi̱i̱du ji̱n ciɛk. Kä mi yɛ gɔaa la ruan wun ciɛk ɛmɔ ŋa̱th mi da wun ciɛk mi gɔaa ŋa̱c yɛn ɛmɛ kuɛn ci ni ɛmɔ ciɛk mi gɔaa cäŋ ɛmɔ bi gɔaa bi na diaal liŋ. Kä mi wut wä tuɔɔk ni walɛ bakɔ lɛ bi nyɛ kueŋ wi̱i̱du but mi ci rɛ ca lɛ gat cɛ wi̱cu kap nhial kä cɛ wi̱c a cɛ kap nhial. Bi gat bi jiök congratulation. Ci luɔcä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kuɛyɛ cäŋdɛ min ba puɔ̱n ni jɛ mbul kä kuɛyɛ mi ca puɔ̱r kɛ kan puɔ̱r ni ci ŋä ba̱ny jɔw. But ka jɛ karɛ nyɔl luc thi̱n kɛ ɣöö ŋän busy lɔ̱ŋ. But cɛ jɔw cɛ liŋ. But kuɛyɛ ni cäŋdɛ kɛnɛ paydɛ. Mi wɛr lor bä mi wi̱i̱ gua̱a̱ nyɔk ɛ jɛ biɛ ba̱ny ŋäny cäŋdɛ bɛ lat ni cäŋ biɛ ba̱ny ŋäny cäŋdɛ kɛnɛ paydɛ. Kä mi cɛ wä bä kä ci ku gɔaa bä mi cɛ wä gɔaa bi ŋä jiök a tɔaŋ duɔ̱ɔ̱r cɛ wä gɔaa. But bi nɛ ruac thi̱n bä la ruac jɛ thi̱n ni cäŋ mi bä rac cɛ ruac pan. Kä bä la ruac jɛ thi̱n mi cɛ bä raar ɛn ram mi la lɛr mi gɔaa mi lɛr kuën kɛ gat nyal mi cɛ mi gɔaa lɛl. Ba la jiök congratulation mi ma kä media. A kɛl mi gɔaa lɔŋ bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn wä ni nɛ ba kulɛ ŋa̱c tha̱a̱ŋ gan bä kua kä follow. Kä yɛn nyɛr ti kɔn bä, ti kɔn ni ci raan ca raan ruer cɛ lon mi a ruer ci jiɛ nɔw. Cɛ lon mi ca ruer a ci jiɛ nɔw gɔaa. Ŋot ɛ ji̱n beautiful. Min jiɛk mi wi̱i̱ kulɛ wä mi ku jɛ lɛ naŋ lam ŋa̱r a jiɛn in bi jiɛ but a wee ci raan duel a duel raan thi ram ci duel cäŋ nɛn kɔn nɛy ti duel raan cɛ wee ci raan duel. Lakin a jiɛn wee mi ci duel biɛ rial kä. Karɛ jiɛ mäni yɛn nyɛri kɔn ti ci raan dap karɛ jiɛ. Amäni mäni ci dak karɛ jiɛ bä ŋot a gɔw yɛn. A raan ci la guic ni wä ŋän mi kakɔ ri liŋ kɔn ɛ cɔw dee kɛ dɔŋ ca dee kuɛn di kuɛn ɛ wut ɛ diɛn. Di kuɛn di kuɛn jiɛ. Lakin bi kuɛn jiɛ mi ci rɔ pal piny. Mi wurɛ pal piny bi kuɛn biɛ jiɛ. Mi la bɛ jɛnɛn bä kulɛ wä kɛ news ŋuɔt kan wä kɛ news mɔ ɛn ŋä kɛ tham liɛbɛ ni yɛ kɛ ruac. Mi la bɛ jɛnɛn rɛy tëkä. Mi la bɛc gak nanä mi yal kueth. Gak nanä mi yal kueth. Ɛ jɛ la gaŋ ranɛ kä kɔn diaal. Mani yɛn gaat mi la gaŋ nɛ gak nɛ in kueth. Ɛn ɣöö ci raan da̱a̱ cɛ rɛ mi cɛ kuën yɛ. Ca pay ni naath kä cɛ buar karɔ liŋ yɛn raan. Mi karɔ liŋ yɛn raan lot ni cɛ lot ni wä ji̱n jiɛk ji̱n ciɛk kä cɛ lot ni wä jiɛk wut. Lot ni kɛn a rɔ diɛ liŋ. Cäŋ ni kɔn ni te ni ci yɛn ti run kɛn muɔlä dee tuɔɔk kui̱du kä cɛ lot ni wä jiɛk. Yɛn gaat nyiet ti kɔn ti guic raan ɛ cɛ rɛ mi ci raan dueer kiri dueer. Ci tuɔɔk ni duɔɔr kä cɛ wä ca yɛ dee kuɛn di kuɛn kä ba i̱ kuɛn. But min ca kuɛn na jɛn ɛn bɛ lar yɛ min an ci la kuɛn kɛ naath min ca la kuɛn kɛ nyeri nyin ŋuan kɛ mäni nyin ŋuan min ca la kuɛn kɛ bɛ lar yɛ. Pala rɔ piny kä kueŋ ni wi̱i̱du kä kueŋ jɛ cara kun yɛn nyier. Min ca la kuɛn kɛ nyal jɛn ɛn dhɔran mi la dual kɛ raan kɛ kuɛn. Ɛn ɣöö ji̱n mi ci wä nyamɔ. Mi cɛ kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ ba wee nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ kɔn tɔ̱ kɛ gar gulen. Ŋäcni jɛ mi dan go̱o̱r ŋu la bumɛ wä der yɛ kuɛn. Ko ciɛ bi kuɛn ko ŋäc jɛ ci kɛn gar muɔɔr kɛ kɛn gar waydu cikɛ ci wä kɛɛl. Ciɛ bi lɛ kuɛn. Ciɛ jɛn a jɛn buar a jɛn la bec ni jɛ rɛy tëëkä mi tɛ nyir nyin ŋuan mi ci tɔ̱ kɛ gar way gar mi ci tɔ̱ kɛ gar ma len ci tɔ̱ kɛ gar närɛ ci tɔ̱ kɛ gar närɛ. Cäŋ a ji̱n nyam a gɔaa run kɛn ma lar wa kä nyam a dir yɛ kulɛ kuɛn di kä cɛ tɔ̱ kɛ gar waydu. Dir yɛ kulɛ kuɛn di kä cɛ tɔ̱ kɛ gar närɛ. Dir yɛ kulɛ kuɛn di kä cɛ tɔ̱ kɛ gar muɔɔr len. Bi dual kɛ wä bi riɛk nuɔ̱ny cäŋ. Kɛ ɣöö ba la ba bä nɛn cäŋ jɛn bi gat ruacdu bɛ dual kɛ ben cäŋ. Bi gat nääru bɛ dual ben cäŋ. So jɛn a la bec kä bi kuɛn kɛ nyam mi ci duth bul ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuɛnɛ. Mi ci ŋar. So la bec kuɛn kui̱ ɣöö guiy jɛ ɣöö mi wi̱i̱ nuɔ̱ny cäŋ. Ɛn gat ruacdu kɛ ɛn gat gul ɛn ëëdan kɛ gat nääru. Jɛn ɛ thi̱n bɛ dual kɛ ben cäŋ. Kä rum ɛn muɔl bɛ biadun kueth. Kä cɛ cieŋ wu cɛ mi kä mi cɛ kɔn la cieŋ wu. Kä no̱o̱ŋ a bar bä kä kɔn kä no̱o̱ŋ a wu bi ɣɔɔ tekɛ rual no̱o̱ŋ ti ŋuan la tuɔɔk kɔn dhɔran mëëdan. A jɛn ku la bec kä wun ɛnɛ a ba nyal kɛ ciek a ba nyɔk kuën kä ɣöö ji̱n. Cieŋ mɔ mi ci wä thi̱n. Kä ci jiɛn thi̱n. Kä ŋot di ti kɛ ma̱th ni thi̱n bɛcɛ. Bɛcɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä nyier bɛcɛ kä wunɛ very simple ɣöö di nyam go̱o̱r di nyam go̱o̱r bɛcɛ simple kä wunɛ but kä nyier bɛcɛ. Kɛ ɣöö gat ruacdɛ kɛ gat närɛ. Kɛ ŋuan di̱i̱t bä gatdɛ dɔ̱ŋ jiɛn ŋuan di̱i̱t bä dɔ̱ŋ cia mɔŋ yɛn gatdɛ. Ɣöö dee but dee bä kuɛn bä dual. Ko yɛn gatdɛ mëëdan cɛ liŋ cia mɔŋ yɛn gatdɛ. Bi na wula but ŋän cɛ wunɛ cakɛ jiɛk wunɛ cɛ wun ca wunɛ jiɛk. Ɛ wä background idan tëë kɔn i̱ ci lɛr kɛ background ba i̱ jakä wun bi na rɔ isolate. So tɛn i̱ ti ŋut ka̱k kɛ ŋuan nuɔrɛ. But ti kɔn lɛr kɛ ŋuɛnɛ. Ŋuɛnɛ tɔtɔ ŋuɛnɛ cieŋ ti ti ŋäc yi dɔŋ di yi kuɛn run ci la ŋa̱r ithin. La lɛr nyin kɛ duɔp in go̱o̱ri. So jɛn my advice kä nɛy ti kɔn la ŋäc raan ni ɣöö dɔ̱ŋ lo̱k ni puɔ̱nydɛ, dɔ̱ŋ lo̱k ni cɛ ni ca lo̱ŋ rial ni cɛ ci lo̱k ni ɣöö gaat ma len kɛ gaat gua̱ len kɛ gaat näärä ti kɔn in dɔ̱ŋ cia kɔ maar yɛn kä maar kɛ jɛ ram mɔ. Cɛ bi lɛ go̱rä bɛ kuɛn kɛ mëëdan cia kɔ maar yɛn ɛŋu. This is the thick narrow mi kuɛ jɛ than a ti nyin ŋuan. Ŋi̱ than la lo̱k ni nyal kä lo̱k ni ɣöö nyam mɔ nyal no. Guɛc kɛn ɛ background tëë kɔn ɛ ci kɔn tuɔɔk kɛn kɔn ɛ bɛy ni kɛn. Ci yɛn nyɛrɛ tiɛɛr ɛ background ni kun. So ca jiɔn i̱ yiëë cuɔr ɛmɔ. Ɛmani yɛn nyɛrɛ kɔn kɛn dap kɛ nyɛrɛ kɔn ci dap ca jiɔn i̱ yiëë cuɔr ɛmɔ. Lakin la tit gua̱a̱n an ci mɔŋ thi la ŋäcni jɛ wian ɛmɛ. Kɛ dɔŋ dee raan ben thi̱n cɛn kɛl ram mi gɔaa mi dee la wur mi gɔaa mi dee la kuën kɛ dɔŋ dee rɛ ben ɛm pee mɔ. Bi thap du bi ɛmol. Bi ɛ gucɛn ɣöö nɛnɛ kɛ dɔŋ da̱a̱ŋ ni nyɔk yieth jɔk wä run kɛnɛ mɔlɛ. Ɛ my message ɛnɔnɔ, congratulation mama mual diaal, kɛ nyam in tɔt, kɛ yɛn nuɔrɛ diaal. Muɔc ni yɛ tip mɔ tɔt yɛn män kä ɣöö nɛnɛ mi la muc raan ɣöö bi na rɔ barɛ ɣöö ci kɔn tɛk gar ŋu kɛnɛ ŋu kä kɛn kɛ mäth. Kɛn ni ti jäl kɛɛl ti ŋa̱c kɛ rɔ go̱r ji̱ ŋu kä run cia wä dak yɛn ɛ ŋu mɛ. Bi kun wä bi ri nyɔ luny kä ŋu bɛ yi nhɔk bä ŋu mɛ lakin cɛ bi nhɔk kuën kä ŋäc yɛ cia kɔ wä raar yɛn ɛ ŋu mɛ. Cia kɔn te kɛɛl yɛn ɛ ŋu mɛ. So it's too complicated sometimes wee jɛ la dɛ mɛ cɛrɛ mɛ cɛ mɛ di̱i̱t, but it's too complicating sometimes kä wunä. So ɛn wunä ci kɔn te kɛɛl gat närɛ kä bɛ yi bɛ nyɔ kä dee di bɛ nyɔ guic cäŋ gat närɛ la bɛ jɛ kä jɛ ram kä ŋäc jɛ mɛ danɛ cia kɔn nyuur kɛɛl yɛn gat närɛ la bɛ jɛ. So jɛn dee lar yɛn nɔ. Te than a nhɔk kɛn wä ba na use kɛn ca na lɛ thuɔk kɛn, which is wrong. Jɛn gua̱a̱ nan dee lar i̱ wɛn tɔɔdɔ kä yɛn nyɛrɛ. Kä kɔ thia̱k kɔn wun ɛ normal ɣöö bi ŋa̱r bi ŋu lɛl tin därɔ ɛ normal, but kä yɛn nyɛr bɛ jɛ. So cɛ pee ŋunɔ bä wee wä nhiam. News cɛr kɛ mi cia nɛn cɛ lar mi nan wun ni gar ti kɔn te kä Jubɛ cɛ liŋ ca kä moc kɛ dey kä ca kä moc kɛ mäc ɛ kumɛ wiaa yiëëth kɛ nɛ kun ci Santino Deng Wuɔl cɛ jiɛn cɛ wä Bahr el Ghazal cɛ gar wä thol kɛ Bahr el Ghazal. Santino Deng Wuɔl cɛ wä Bahr el Ghazal cɛ gaat wä thol kä Bahr el Ghazal gaat ja̱a̱nɛ ti ba kuäär bɛ gaŋ kɛn kä ba rɔ bɛ gaŋ kɔ te ti go̱r kɛ ba la̱t kɛn. Te ti nyuɔn nyuɔn go̱r ba la̱t kä Jubɛ ti go̱r kɛ gaŋ kä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Go̱r kɛ wä ba te ti ba cap kɛn but go̱r kɛ wä ba rɔ jɔl kɛ gaŋ nä. Ba rɔ jɔl kɛ secure kɛ ja̱a̱ŋ ram pɛl ram dɔl kɛ la jɔr rɔ secure, ram dɔl kɛ la jɔr rɔ dɛ secure. Ɛ kɛl kä ti kɔn in ba raar kä kɛn news wä Santino mɔ ɛŋɛ kɛ tham ya. Thank you. Mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. A jɛ nɔnɔ Santino Deng Wuɔl cɛ wä kui̱ Bahr el Ghazal cɛ kä wä thol ŋa̱tkiɛn kä tekɛ mëë danɛ bɛ nɛ wän. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti cia nyɔk bä yɛ wän ni ka kɔn puɔt kä ka kɔn juc. Message mɛ wɛ kä yɛ kä wä yɛ dal rɔɔkä cuɔrɛ guic ni wän ni a bay bä ma. At this time mi bä lar yɛn ji̱ Jubɛ kä yɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Jubɛ cia ni bi nyɔk ma, I believe. White Army cia bi nyɔk ma bɛ la ma ni yɛ. Cäŋ ca bi ma kɛ number mi di̱i̱t, but cɛ cakɛ rɔ bi nyɔk jakä wä ba tekɛ defense. Ba gaŋ ni rɔɔda, ba gaŋ ni rɔɔda, ba rɔ gaŋ mɛ nɛy. From 2013 mɛ cäŋ den a wut la gaŋ ni rɔɔdiɛn kä ji̱ kä ca ji̱ moc wä jum. No. Cɛ rɛ kɛ mi ca lar kɛn garɛ wä nɛnɛ ruɔn walɛ mɛ, kɛn päth ti bä ti, banɛ rɔ na, banɛ yiëë. Bia ben way ni wä ram mi wurɛ ni wä ben, wi̱i̱ ben kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cu guic ni bi bi na ni kɔ, amäni kɔn bä bakɔ ji̱na. Kä kɔn ca guic ni ba ji̱na, ŋäcni yɛ bi nɛy na kä bakɔ ji̱na. Cu guic ni wä nɛnɛ ŋa̱r ciɛ ŋa̱r. Cakɔ nɛy tëë kɔn i̱ ca na ci nɛy kɛ dee guɛy piny. So jɛn go̱o̱rä bä la̱r yɛn nɔnɔ, ca ram mi ci li̱w ca bi kuɛth li̱th, bi nɛ yiëth kɛ yɛ. So yɛn gar ti kɔn in tanɛ kɛ lät. Gɔaa ni wä lial jɛ lap gurɛ ni tactic. Cäŋ cia lɛl nɛ dhiec nɛ bäkɛl nɛ wäl nɛ general bi la jäl kɛɛl bikɛ wä nhiam mi nɛ ti wä kuc ci nɛ ti wä kuc cam ba gua̱n tɛɛr ba ko̱r. Ko̱r mi thilɛ intelligent la fail ji̱kɛ. Ko̱r mi thilɛ intelligent mi thilɛ ji̱ am ti la wa ko̱r lɛk wä lɛl gɔaa gua̱n tɛɛr tɛ wuni. Ko̱r mi la fail ji̱kɛ. Gɔaa ni ko̱r mi tekɛ intelligent mi gɔaa mi ji̱ ram inan ca i̱ ja̱ wä li go̱r information ni bi wä bi wä go̱r. Lo̱c ni kä Bible. Bible cɛ lar gaat Israel. Mëë danɛ ca ŋa̱cɛ kɛn wä nɛnɛ bikɛ wä ba Jericho ba moc wä jom. Mi wɛ go̱r bɛ playing video dɛ, dɛ bia liŋ jɔw dɛ bia liŋ kɛ wä wee kä mëë wä ko̱r. Mëë ca go̱r bi wä ko̱r kä jɛn thin Bible bä kuɛnɛ. Mëë ca go̱r bikɛ wä ko̱r bikɛ wä kä Jericho. La jakɛ ji̱ amni. Cuɔ ji̱ amni ni cuɔ kä ja̱ ni da̱ŋ wärä wɛ Muthɛ kɛ ta̱a̱ Muthɛ. Cuɔ dhɔr cuɔ guiyɛ kɛn. Ci mɛn mëë cikɛ wä te dhɔr, cikɛ wä rɛy dhɔaar, ca dhɔr ca wä secure kɛn ca ŋa̱c kɛn cikɛ luny jɔw ca muth ɛ bi jiɛ dhɔr, cikɛ lɛ gua̱c thun kɛn ku thiaŋ wä kɛ pede. But ci mɛn ca dhɔr muth jum ci dhɔr cɛ pɛn. The same thing mëë cikɛ bä ben kɛ time bita Joshua, cu Joshua cuɛ na nyɔk kɛ jänä ni tëë ci wä mi kul tëë ci Delalia, kɛ Dalia mëë wä na wä tɔw ciendɛ, ciɛ mɛ la bor kɛ mɛ cieŋ mi jiɛk, la cual kɛ kɛ ni jiɛk cual ni kɔn ni jiɛk cuɛ na wä tɔw ciendɛ. So nɔnɔ ala ram ni ci mɛ ni mi dan ca mi ca jiɛk mi ca garɛ bi jiɔ ni Joshua bi jiɔ dhɔr gɔaa diɛn jɛ mɛ wujum. Ci mɛ ni mi ko ca guath mɛ ni buɔm buɔm ŋa̱c. Kä ca guath ti kɔn ci na ti diec ni thin ca ŋa̱c. Kä ca guath ti kɔn ti diec ni ca ŋa̱c. Cuɔn la buɔn ŋa̱c ni dhɔr. But awɛ kɛn kä yuay ŋarɛ kɛn kä ma ŋa̱c ni jɛ yuay no. Kuec ni jɛ wo mɛ kiɛn nin kɛ di kä nɛy ti bɛ kɛ ŋuan kɛ pär kɛ ŋu. So mi ci burɛ wi̱i̱ wujumä la ŋäcni jɛ ŋuan bi wä thi̱n nɛy tɔ ŋuandiɛn kɛnɛ kuɛ̈diɛn. Kä di̱t kä mɛ wujumä di kä gua̱a̱k kä raan mi go̱r ɔ biɛ thär. La kɔn muc ni jɔk la kɔn go̱r ni gua̱a̱k nan tekɛ fuel min tekɛ oil. La tekɛ mi oil kul ja̱l kɛ thor biɛlä. La kɔn go̱r ni tanker thor biɛlä. Ɛ kɛn kɔn bi kul ŋa̱r ŋa̱r kɛn gua̱a̱k nan te kuäär ni thi̱n kɛ wal kiɛn kɛn gua̱a̱k la kɔn ŋa̱r ŋa̱r. Kɛ gua̱a̱k kɛ ko̱ kuääriɛn ba assassinate di kuääriɛn jäl kɛ ba jiɛɛr ina di ba bär bi kɛ puɔt kɛ na mi kuääriɛn mi ciɛ bär bi kɛ puɔt. So kɔn go̱r ni jɛ kɔn tan dɔr wä this time banɛ go̱r ni pa̱ny kua̱r kiɛn. Banɛ go̱r ni kua̱r kiɛn. Banɛ go̱r ni kua̱r kiɛn kä wä ɛn kua̱r pa̱ny kiɛn no̱o̱ŋ kɛ tɔ. Bi na assassinate, bi na lɛl kɛ assassination ba la go̱r kɛ ni pa̱ny kiɛn. Ɛn gat ri nyin ŋuan ti ya wä ca yuay ni kɛ dup ti kɛ wä kɔn ci ni ku palɛ kɛ go̱r ni ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ kɛ. Kuc muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ciɛ go̱o̱r ram mi naan in go̱o̱r, ram mi naan no̱o̱ŋ kɛ tɛ wäni bia go̱o̱r kɛ information ni ram mi no̱o̱ŋ kɛ ma jɛn wäl nyä tɛ wäni kä tɛ däär kɛ tɛ nhiam kɛ tɛ pec cuec kɛ ca ba̱ny ni kä math kärä jɔw mi bia rɔ win bia mi wujum ni kɛ jɔk mi math kärä mi cikɛ bi nhiam ni bia go̱o̱r ni gua̱a̱n te kuɔ̱r thi̱n gua̱a̱n la yɔr ɛ mac. Cia la yɔr ni di kɔn in jälä kɛ nhiam bia yɔr ni kɛ mac no. Yɛn ran dhi̱i̱t yaw yɛn kuɔr yaw tɔ bia wä go̱r ni gua̱a̱ nan tɛ thi̱n in kuɔr la riath dɛ bia yɔ̱a̱n ni jɛ mac bia rɔ ku bar riath mi wɛɛ doc mi wɛɛ ni gua̱a̱ kulɛ ben kɛn luny kɛ jɔw ni kɔn dee ben nhiam kä yɛ gua̱a̱ kulɛ bu luny kɛ jɔw kɛ jɛ ba bɛ jiɛn nɛn kuɔr yɛn kɛ riath yada. And then kä car nyɔn thiap. Cɛ wä bia wä ti thi̱n ca wä riath ɔ käp kä bia wä nyuuth thi̱n kä bia wä lɛl nɔ bia wä däh ni jɛ riath yɛn ni da̱ŋ wäl ni jɛ na rɔ bia wä däh riath bia rɔ nyɔk ka jɔw. At this time nyieny ni kɛ kɛ ko̱r gurɛlɛ kä wun nɛ kɔn ni te dɔɔr ci kɔn ni ti banɛ wiar mɛ nyɔla ka ba dɛ city käp no. Gurɛlɛ cɛ city cɛ la käp. Gurɛlɛ dɛ kɛ wä däk guan tɛr. Näk ni kuarkɛ, näk ni kuarkɛ, näk ni kuarkɛ bɛ ŋɔa bi guan te tɛr ɔ bar. Gurɛlɛ cɛ wun ji̱n bi city käp mɛ ji̱ ram mi ti dɔɔr ɛn wä ti dɔɔr cɛ no bi city bi ɛ käp. Bi city mɛnɛ bi ɛ control no by the name, by the ŋu cɛ jɛn win ko̱r. Ɛ wä bi win ko̱r ɔ guan tɛr bi jɔk bar bar nhiam ko̱r. Ɛ wun ɛ nɛ bi rɔ bi yiëë gua̱n tɛ̈r ɔ gua̱n tɛ̈r bɛ rɔ bar nhiam ko̱r. That's it. Jɛn win kä ram mi ti dɔɔr. Ci win ɛ big city ciɛ käp kɛ ŋuɛ win ɛ wä gua̱n tɛ̈r. Mɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Win ɛ wä gua̱n tɛ̈r bi ɛ juɔc dɔɔr. Gua̱n tɛ̈r bi jɔ bɛ rɔ bar nhiam ko̱r. Ɛ jɛn win ɛ win kɛ ji̱. Min bia ŋa̱c yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ wä bi win ɛ wä gua̱n tɛ̈r. Nyɔkɛ liɛŋ ɛ gɔaa gua̱n tɛ̈r ciɛ wun ɛ bi wä kap ni kɛ kä bi mäckiɛn diaal käp dee bä mi ciɛŋ kɛn. Ɛ wä bi supply ni kɛ bi kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Supply ti kɔn kua supply kɛ bi ŋa̱r ŋa̱r. Cɛ kɛn ko̱r mɛ ji̱ kuec ji̱ bi mi go̱r jɛ mɛ dan ko̱r mɛ därɛ thuɔ. Mɛ ca gään duɔ̱m num li da pa̱ny da kat cɛ kɛ rɔ bar kumɛ Kiɛɛr. Ko kuɛ supply kumɛ Kiɛɛr ko mi dee dup num li. Kɛn Uganda ni bäkɛ kɛ duɔ̱m num li. Mɛ ca tɛn idan dhi̱i̱r bäkɛ la mɔc irap in duɔ̱m inan ba duɔ̱c ma kɛ juɔm ba duɔ̱c ma juɔm in duɔ̱m cɛ jiɛk. Bi ba lithɛ ni waŋdä duɔ̱ɔ̱p ba ŋulɛ lɛl ti ŋuan derɛ kä la̱t yɛn ni kɔn tiak ni kɔn tiak dɔɔr. Ba lät yɛn ko nyuɔr a guäth kɛl liɛpɛ ni jɛ gua̱n tɛ̈r bɛ ben kä yɛ. That's our problem. Kɛ last 2 years ago, our problem wun ni mi ta̱n ko̱r wun la liɛp ni jɛ gua̱n tɛ̈r ni dhɔr a rɛy gan bɛ kulɛ bi nyiŋ kɔr rɛy gan. Gaat kɛ thɔŋ mi kɛ free ni. No, at this time ba gɔl. Ci mi a cä mëëdan ni ŋuɛ̈ni kä Nasir mëëdan. Mëë ca gɔl mëëdan ni di nan te kä Nasir ca ba̱ny Nasir. Jɛ ni̱n ca wä yuan ni Abɔŋ kä Abɔŋ Mac. Cuɛ ti na ka̱r bar ja̱ kä wi̱i̱. Ka̱r bar kä wi̱i̱ ni dan. Kä wä di kä wä ca gɔl ni di diɛn di nan wä te debab ni ca gɔl ɛ ŋuɛ̈ni ca kɔ man ni jɔw mi. Raan gɔaa nɔ biɛ ma ba den kɔn thi kɔn ɣɔk. Nyin ɣɔl a nyin ni kä ti kɛ nyi lɔrɔ ɣɔk kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Mi cia bi ri wiaa pɛy ŋa wanɛ pɛy ni kɛn ja̱a̱ŋ wanɛ kɛ jɔk ɛmɛn ɛ bal nɛ kɛ mi ca kɔn nɔŋ gaat manä kɔn nhiam wee. Muɔ̱ny nɛ kɛ ni di bi lɔ di ba disturb nɛ banɛ wä jɔk mi. Ɛ ta̱a̱ ko̱o̱r. Go̱o̱k gɔaa nɔ yɛn ni kɔn ti tia dɔɔr bia ŋa̱c wun nɛ gua̱n tɛɛr bi yɛ disturb nɛ kɛ nhiamdu. And then bi tha̱a̱ŋ na jakä jɔk ɛnɛ. Ba jɔk ɛn ba wä lɛ gua̱a̱ kuël ɛ bi li̱eŋ ni jɔk ɛmi. Gua̱a̱ kuël ɛ bi li̱eŋ ɛ jɔk ɛ dääk wä kɛ ɛn jɔak i̱ tɛm i̱ tuɔɔk jɔw. Bɛ jiɛn jɔk ɛmi ya thɔ̱r. Gua̱a̱ kuël ɛ bi nyɔk lël bɛ jiɛn nhiam ɛmɛ. Tɛn i̱ tia thi̱n. Ti guiy ɛ bi yiëëth kɛ jɛ bä. Bi gua̱n tɛɛr ɔ bar. So gɔaa ni gua̱n tɛ̈r bi juɔc ni ciɛ bum ni wä bikɛ käp bi lakin kua̱rkiɛn. Cɛ rɛ mɛ cɛ juɔc this year. La̱t nɛ kɛ kui̱ kua̱rkiɛn. Wä kua̱rkiɛn banɛ ka sini di banɛ kɛ na̱a̱ di kua̱rkiɛn. La̱t nɛ kɛ wä kua̱r kɔn nɛ ma bo̱o̱th dhɔl nɛ ŋa̱ nɛ mɛ cikɛ ben nath kɛ ruaanɛ nɛ wurin cual lɛ gat Gatdo̱rä kä Pangak nath kua̱r Bentiu na Pul Ja̱ŋ nä go̱o̱r nä banɛ ka sisiri di pal nɛ jɛn di dɛmɛ di di la nöŋ gɛ kɛn nɛ ba Ja̱ŋ nöŋ go̱o̱r nɛ na pua̱nykiɛn di kɔn ci ben ka mɛ liɛl a go̱o̱r ciötkiɛn bia ciötkiɛn go̱o̱r kut kä ti bɛ mɛ nöŋ ɛ ŋu kɛ ŋu kuäär ɛ cɔal jɛ ŋu bia information kɛ gɔ̱a̱r piny kä tɛ gueth ŋa̱t in bia na jakä piny ko kɔn bä ruac mɛ thok kɛl ŋa̱c nɛ rɔ̱dan bia na jakä piny kä mɛ kɛ Ja̱ŋ bä. Bia wä secure in dhɔr bia jɔl kɛ guɛ in dhɔr tɔkɔ kɛ wän te kuak kɛ wän te na wäni kä thuk de te wäni. Bia wä muc ni ɛn gua̱a̱r nan in kukɛ lɛ supply bia wä muc bia waŋ ni jɛ bia wä yieth cäŋ wiaa tɔ̱a̱ŋ ni jɛ in thuk. Cäŋ wiaa tɔ̱a̱ŋ ni thuk in nan in tekɛ thi̱n. Cäŋ wiaa tɔ̱a̱ŋ ni gua̱a̱r nan tekɛ thi̱n. Go̱rɛ wä bikɛ muc kɛ thar ba ŋa̱c kɛn ji̱n thi̱n. That's the way of guerrilla war. War mɛ la wä ni kɔn thi̱n cuut ba riŋ thi̱n kɔn diaal riŋ de bab ni mɛ cäŋ in ko̱r. Ba riŋ riŋ ni kɔn nhial dee ba ni cuc nyin ko̱r go̱r nɛ ni gua̱a̱ nan min te kua̱rkiɛn thi̱n banɛ kɛ kulɛ assassinate. A cieŋ tekɛ rɛy dee ba bä kɛ banɛ go̱n dee ba rɛy dee ba bä ni däär kɛ dee ba mɛ te nhiam kɛ dee ba go̱r dɔɔk kɛ dɔɔk RPG kɛ ba buɔ̱n dee ba bä kɛl mɔ. Kala biɛn kua̱r diaal bi puɔt. Ɛn gua̱a̱ käny kɛ piny kala banɛ kɛ ba kɛ rup ɛn kua̱r. So a jɛn wä nɛnɛ tuur wal mi nan in bekɛ kɛ ba la go̱r nɛnɛ kɛ. Thim banɛ nyɔk go̱r kä wun nɛ ca wee wanɛ nhiam dee babɛ nɛ wanɛ nhiam PKM nɛ banɛ kɛ ku duay mac. No, it's not. A this year kɛnɛ this gua̱a̱ bi bɛnɛ guerrilla tactic jɛn banɛ use ni jɛ. Nɛn thar Jubɛ bä banɛ use banɛ kɛ jɛn nɛn thar Jubɛ. Banɛ kɛ jɛn nɛn thar Makal. Banɛ kɛ jɛn nɛn thar Buɔr. Ɛmɛ banɛ kɛ la mɛn jɛn nu. So this is our message at this time ko gunɛ ni kua̱rkiɛn. Ɛ go̱r ni information ni. Yɛn ɛ di kɔn ŋa̱c ɛ kuath kiɛ la ja̱a̱n ɛ kɔn information ba nyɔk jɛ kä ji̱ piny. Ji̱ ram mɛ maari kɛ nɛy kä ti guäth mi gɔaa mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn la jiɔn ɛ gaarɛ cä na nɛn guäth mɛn ɛ ka thi̱n. Kua̱r tekɛ guäth mɛn te guäth mɛn ba kuathkiɛn ba go̱r. At this time bi na go̱r ni kuathkiɛn. Muan la duɔl nɛ kɔn waya mɛ ba ila lar kuathkiɛn mɛ tɛɛr ram mi cikɛ confirm bi ci bɛ lar kuathkiɛn. Kä kɛ vulnerable di. Duɔp in dee jiɛk ni kɛ dee na cop thi̱n di kä dee kä ɣöö disturb di. Kɛ ko̱r cɛ wä raar kä kɔn. Gɔaa ni ɣöö kɔn banɛ liŋ ni kɛ kua̱r kɛ kɛn kɔ lar kɛ mobilization kɛn banɛ liŋ ni kɛ. Banɛ liŋ ni kɛ ɛ jɛn gɔy ko̱r. Ko̱ gɔy ko̱r mɛ cia kua̱rkiɛn cia lieny aŋ gaat thi gua̱ nɛy ti kɔn thi gua̱ bikɛ wä thi̱n ko̱ jälɛ kɛ kä jɛn. Kä jɛn mɔcɛ kɛ yio̱w kä jɛn ŋa̱ckɛ kumɛ kiɛ ram mi di̱i̱t mi kualɛ jiök thul gaat. So ci bi li yiëë ni kɔn ni kɔn na rɔ kɛ gaat man ni kɔn gaat ni nyin tiɛn ba rɔ duac no banɛ go̱r ram mi nɔŋ kɛ. Ku ji̱ la wi̱i̱ go̱r gua̱a̱m bä riɛk thi̱n. And then mi wanɛ thuɔ̱k kä raar ɛn ga̱rä ti banɛ kä nyɔk kui̱ny banɛ wä rɛc banɛ wä gui̱n ɔ te rɛc kɛ wä banɛ kɛ wä duec nɛ rɛc nɛ rɛc ja̱a̱nä banɛ kɛ la wanɛ muc attack thi̱n. And this is our mission. At this year yɛn mi cɛ lar yɛ this year banɛ tekɛ new tactic. Mi bi la yiëë ni kɔn nɔnɔ cɛ rɛ mi tanɛ duɔl ŋa̱cnɛ jɛ ŋa̱cnɛ nyin kɔn. Nɛ ti kɔn ca ŋa̱cnɛ wä mi dan White Army ɛ cɛ dual White Army thil kɛ jɛ White Army tɛnɛ ɛn cia nɛn. Kɛ yɛn mi dan cia ŋa̱cnɛ White Army thil jɛ. Cia ŋa̱cnɛ White Army ca joc. Cia ŋa̱cnɛ White Army cɛ wä. Nɔ kärɛ wä White Army ka joc. Kɛ White Army ma ŋi̱th ɛm ŋot ɛ ko̱r ci mɛ lar yɛ ka̱ŋ ma kanɛ bar na walɛ. Ɛ kä ca lar gat ti ŋuɔ̱n kua̱r White Army diaal cia ku nɛn kɛ video ni. Cikɛ ruac kä ɣöö wanɛ guäth wanɛ thin nɔ. Lakin tactic in bɛ kɛnɛ ca bi lan ni jɛ yiëë. Ɛn wunɛ nɛ ɣä bakɔ lakin ci lan ni jɛ yiëë ɣöö yɛn gar ti kɔn la bia ko̱r. Ram mi wi̱i̱ loc jɔw. Ɛn ruɔ̱n walɛ mɛ ram mi wi̱i̱ wä te tëëk bɛ te tëëk nhiam gan kɛ. Ɔ kä cop ɛ nhiam ko̱r. Mi go̱o̱ri wä bi te tëëk kɛ bi tëëk bi gaat ku bi kɛ pi̱eth. A ji̱ ca jɛ ja̱ŋ bi bɛ nhiam ko̱r. Mi bi nhiam ko̱r ci bi loc jɔw. Mark my word. Mi wi̱i̱ bɛ nhiam ko̱r bi bɛ nhiam ko̱r ci bi loc jɔw. Ɛn cä lar yɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia wiɛ. Nɛy ti kɔn tänɛ kɔn maar kɛ kɔn ti la wä nhiam ko̱r thilɛ mi ala päl kamɛdan. Cɛ mi ala yɛ White Army ni thilɛ päl. Ko mi a i̱ ja̱ ja̱ŋ bikɛ wi̱c jäŋä. Ɛ bakɔ ji̱ bɛ rial kä gɔaa ba ji̱ bi fix it. Kä yɛn nɛy ti kɔn mi ca raan mi a raan cɔwdɛ nä tɛ ku jäŋä. Ɛ jäŋä ciɛ wä nɛnɛ ŋäcnɛ yɛ wä ŋa. At this time ciötkiɛn kɛn gaa ti kɔn in ti serious ni la go̱o̱r ram nan mɔ serious. Tɛ ram mɔ ben ɛ jɛn kɛ ɣöö ca puɔth. Ram mɔ serious la go̱o̱r ni jɛ. Banɛ jɔl ŋɛ ŋa bɛ yiëë kɛ kɔn. Cuɔn la kuan ni ɣöö cɛ ku ben ɛ ŋa cɛ ben ɛ jɛn nɔn dee. Dɔ̱ŋ bɛ dɔ̱ŋ dara mar kɔn. Dɔ̱ŋ bɛ kɛ dara mar kɔn. Denɛ ku banɛ ku nä ŋut ɛ kɛ dara mar kɔn no. Jɔl ni tharɛ nɛ go̱o̱r ram ɛ jɛ yɛ thuɔɔk puc. Ca wi̱c ɛ thiäŋ ɛ ja̱ŋ jɛ yɛ ni wi̱c jäŋ ɛ jɛn ŋa ŋa ŋun wi̱n banɛ information jɔl ɛ go̱o̱r kui̱dɛ. Mi ca dɔ̱ŋ information go̱o̱r kui̱dɛ banɛ ku go̱o̱r banɛ assassinate. Lakin puɔ̱ny kɛn banɛ mucni kɛ wujum ŋa tɛk kɛl ɛ kum nɔ kä kuëth banɛ ran puɔ̱ny kuëth ni ran mi kuëth i̱ cɛ dɛ mi i̱ puɔ̱t. A jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wunɛ nɛ yɛn lar dɛ kɛ intelligent kä go̱o̱r nɛ nɛ puɔ̱nykiɛn ɛ gaar tin dee. A jɛ thil wunɛ nɛ gal ɛ wi̱i̱ go̱o̱r na. Cɛ liŋ duŋ Panyijiar kɛnɛ wua̱dɛ na kä Panyijiar. Kä tɛk ram mi di̱i̱t mi ci tɛth bä kä Panyijiar wur mi kuɔr bɔ mi ci yiëëdɛ ji̱ lakin jɛ yiëëdɛ lɔr. Juey kɛnɛ wä ci gua̱dɛ ben wä bɛ wä. Tɛk ram mi del kä ji̱ Panyijiar. But a jiɛn an dee lar yɛn nɔ ɛn ɣöö ko̱r at this time. Kuanɛ mɛ tɛr kɛn ɣar ti kɔn kɛn pɛlɛ kɛn. Ko kɛ la pal nɛ kɛ mɛ can kɛ käp a jiɛn nyieth kɛ kɛ. La pal nɛ kɛ mɛ can raan käp a jiɛn nyieth kɛ kɛ. At this time ram mi kuɔr banɛ kɛ jɔlɛ ŋäc ɣöö ŋa̱ yɛ ŋa̱ mi wä Pangak kä gar ŋa̱ kä tɛ wäni kä la jiɛ yɛ di banɛ go̱r. And then banɛ personality dɛ go̱r ɛn wä personality dɛ tɛdi. A ram mi tɛdi. A ram mi nhɔk ni ŋu kä wɛn nikä ma wä rɛy lɔkä nɔ wɛ thin ram mɔ mi a jakä rɛy lɔkä ŋa̱ yɛ mɔ kɛ dee dee mɔ ca jakä mɛy kɛ mɔ. Banɛ ŋa̱ yɛ ŋa̱ kä mɛy kɛ nin kɛ di kä guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ ŋa̱ kä ŋa̱n ti to̱th ba ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kä jälɛ kɛɛl kɛ ŋuan ti nin di kä kɛ ŋuan ni dhɔaar ŋa̱ diɛn kä kɛ ŋa̱ ni kɛn banɛ jɛ go̱r. And then banɛ ram kulɛ mɔ wujum. Banɛ kulɛ go̱r ɛ wä banɛ jɛ mɔ wujum gua̱a̱n tɛ thin. Ɛ jɛ nan dee lar yɛn ɔnɔ. Ɛ wunɛ nɛ kɔn ko collect no information.